Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin abil qasimil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Qala Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari fi kitabih Al-I'lam bi ahadithil ahkam, di mana kita masuk pada hadis yang ketiga. An Abi Abdurrahman, yang dimaksud Abi Abdurrahman di sini adalah Sayyiduna Abdullah ibnu Umar radhiyallahu taala anhuma. Adalah kebiasaan para sahabat, adalah kebiasaan para ulama, jika mereka meriwayatkan sebuah hadis dan sampai pada sahabat, maka mereka mengatakan radhiyallahu anhu. Dan jika sahabat itu disebutkan dengan ayahnya dan ayahnya adalah seorang yang Islam, maka mereka mengatakan radhiyallahu anhuma. Seperti an Ibni Abbas, ay an Abdullah ibni Abbas radhiyallahu anhuma. Juga seperti riwayat ini an Abi Abdurrahman Abdullah ibni Umar radhiyallahu anhuma. Beliau Sayyidina Abdullah dilahirkan 10 tahun sebelum hijrah baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau wafat pada tahun 73 Hijriah di usia beliau yang ke-83. Beliau masuk Islam di kota Mekah bersama dengan ayah beliau. Setelah ayah beliau masuk Islam, maka kemudian beliau masuk Islam, dan kemudian beliau mengikuti ayahnya hijrah sampai ke kota Madinah Al-Munawwarah. Dan beliau ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah hijrah ke Madinah, beliau termasuk orang yang senantiasa bersama orang-orang yang sudah tua, yakni menemani bersama dan ikut kegiatan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada peperangan Badar, beliau termasuk orang yang datang kepada Rasulullah dan menawarkan diri, "Wahai Rasulullah, saya siap untuk ikut berperang dan mengikuti tentara bersama sampean, bersama Anda." Namun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menolaknya karena beliau pada waktu itu masih berumur 13 tahun, sama dengan Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu. Dalam peperangan selanjutnya, dalam peperangan Uhud, beliau juga menawarkan diri untuk ikut berperang kepada Rasulullah, namun lagi-lagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menolaknya. Ini diriwayatkan oleh beliau sendiri. Baru beliau diterima untuk ikut berperang, yaitu di peperangan Khandaq. Setelah ikut peperangan Khandaq, maka semua peperangan yang dilalui oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau Sayyidina Abdullah bin Umar mengikutinya. Beliau termasuk tokoh ulama, fuqaha dari para sahabat yang banyak sekali murid-murid beliau. Terutama beliau dikenal termasuk dari ulama fuqaha ahlul fatwa yang ada di kota Madinah Al-Munawwarah. Beliau sangat menjauhkan diri dari fitnah-fitnah perpecahan antar umat Islam. Namun ketika Sayyiduna Uthman ibnu Affan, beliau dikepung rumahnya, ada orang-orang yang mendemo dan ingin membunuh beliau. Beliau adalah orang yang pertama kali di antara orang-orang yang melindungi kediaman Sayyidina Uthman bin Affan. Dia membawa pedang ayahnya Sayyidina Umar Al-Khattab, dan dia berada di depan rumah bersama dengan Sayyidina Hasan, bersama dengan Sayyidina Husain, membentengi rumah Sayyidina Uthman bin Affan. Meskipun kemudian Sayyidina Uthman pada waktu itu dibunuh dari orang yang masuk lewat belakang. Beliau fokus terhadap ilmu hadis dan luar biasa sangat peduli terhadap hadis-hadis dan ilmu-ilmu agama. Maka pada masa Sayyidina Uthman ibn Affan, beliau pernah ditawari untuk menjadi, dari kealiman beliau,
dari kealiman beliau, beliau pernah ditawari untuk menjadi seorang hakim dan qadi, namun beliau menolak dengan halus kepada Sayyidina Uthman. Pada masa Sayyidina Ali radhiyallahu taala anhu, beliau ditawari oleh Sayyidina Ali untuk menjadi amir di Syam. Namun beliau juga menolak dengan sangat halus kepada Sayyidina Ali. Bahkan ketika terjadi fitnah pada zaman Sayyidina Ali, peperangan saudara dan lain sebagainya yang sebetulnya tidak disengaja dan atau yang memerangi orang-orang Khawarij yang mengkafirkan orang-orang Islam, beliau Sayyidina Abdullah bin Umar termasuk orang yang tidak sama sekali ikut dan tidak sama sekali tahu menahu. Beliau menuju ke kota Mekkah. Ketika fitnah-fitnah itu datang, bahkan di masa Sayyidina Ali ada sebagian orang yang datang kepada beliau untuk menjadikan beliau seorang khalifah, datang untuk meminta kepada beliau untuk menjadi seorang khalifah, karena memang dari segi keilmuan, ketokohan dan sekaligus putra Sayyidina Umar bin Khattab yang sudah sangat jelas. Maka disebutkan oleh Al-Imam Al-Dhahabi, andaikan beliau menerima permintaan maka tidak akan ada orang yang berselisih paham, pasti mereka akan menerimanya. Namun lagi-lagi beliau menolak dengan sangat halus. Beliau berkata, la wallah, tidak demi Allah, la yuhraqu fi yadamun, tidak mungkin ada satu darah pun menetes gara-gara aku untuk membela aku dan lain sebagainya. Wala fi sababi ruh, tidak boleh ada sebabku ada ruh yang melayang. Jadi beliau sangat menjaga fitnah terutama terhadap orang Islam. Ada beberapa orang lagi untuk menawarkan setelah Sayyidina Ali untuk menjadi khalifah, lalu beliau berkata, law ijtama'at alayya ummah, andaikan semua ummah itu sepakat untuk memilihku, lalu ada dua orang yang tidak mau memilihku, aku tidak akan memeranginya apalagi membunuhnya. Beliau tidak ikut di dalam dunia politik, beliau fokus dalam dunia mencerdaskan, menyampaikan ilmu-ilmu dan lain sebagainya. Walaupun kita tahu bahwa pendapat yang paling benar pada waktu itu adalah pendapat Sayyidina Ali Ibnu Abi Thalib radhiyallahu taala anhu dalam menentukan kedamaian dan adanya pemerintahan. Selanjutnya, ketika Yazid bin Muawiyah meninggal, atau ketika itu ada yang membaiatkan dirinya dan dibaiat oleh orang-orang terutama di kota Mekah, yaitu Sayyidina Abdullah ibn Zubair, putra dari Sayyidatuna Asma, untuk menjadi khalifah. Jadi beliau menjadi khalifah di kota Mekah, dan pada waktu itu beliau Sayyidina Abdullah bin Umar termasuk yang menolak Sayyidina Abdullah bin Zubair sebagai khalifah karena Bani Umayyah di sana telah membentuk sebuah pemerintahan. Maka beliau termasuk menganggap bahwa pemerintahan yang dianggap oleh Sayyidina Abdullah bin Zubair adalah pemerintahan yang tidak sah. Yang tidak sah. Setelah itu, setelah Yazid meninggal, maka ada Marwan Ibnul Hakam datang ke beliau meminta untuk beliau untuk menjadi seorang khalifah. Untuk menjadi seorang khalifah. Lalu apa yang dikatakan oleh beliau Sayyidina Abdullah bin Umar? Lalu bagaimana saya menyikapi orang-orang Islam yang ada di timur yang tidak mau ada yang membentuk khalifah sendiri? Kita perangi agar mereka berbaiat kepadamu. Apa yang beliau katakan? Maka satu darah pun yang mengalir gara-gara aku tidak akan memerangi mereka. Beliau menolak. Maka pada waktu itu yang menjadi khalifah adalah Abdul Malik bin Marwan. Abdul Malik bin Marwan kemudian menunjuk seorang gubernur di Hijaz, diletakkan pada Al-Hajjaj Al-Thaqafi As-Saffak yang banyak membunuh orang. Bahkan suatu saat Hajjaj ini berkhutbah di kota Madinah sebelum salat asar sampai hampir waktu asar hampir habis. Namun Sayyidina Abdullah bin Umar kemudian berkata, ayyuhar rajul as-salah. Ketika seorang gubernur yang zalim itu, terkenal zalim itu, semua orang takut, beliau berani mengatakan bahwasanya salat itu harus segera ditegakkan karena waktu hampir habis. Maka waktu itu Hajjaj memarahi, sudah tua ini dan lain sebagainya.
beliau sering membantah kesalahan daripada Hajjaj. Maka di antara sebab itulah kemudian beliau dilukai dengan satu tombak yang beracun oleh orang suruhan Hajjaj, yang mana gara-gara itulah beliau sakit dan meninggal. Sebagaimana dijelaskan bahwa beliau meninggal di musim haji setelah melakukan ibadah haji. Abdullah bin Umar beliau mempunyai cincin yang bertuliskan Abdullah ibn Umar. Beliau mengikuti Rasulullah SAW. Cincin Rasulullah bertuliskan Muhammadun Rasulullah. Maka Sayyidina Aisyah pernah berkata, maka na ahadun yatba'u atharan Nabi. Tidak ada satu orang pun yang mengikuti apapun yang jadi peninggalan Nabi Muhammad sebagaimana Abdullah ibn Umar. Abdullah ibn Umar bahkan cara berjalannya, ini pernah disolati Nabi, ini pernah diceritain Nabi, ini benar, semua diikuti oleh Sayyidina Abdullah ibn Umar. Sangat mengikuti apa yang telah dilakukan oleh Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dikatakan bahwasanya Sayyidina Abdullah ibn Umar termasuk orang yang sangat banyak meriwayatkan hadis, tapi tidak sebanyak sahabat-sahabat yang lain, walaupun dalam segi kealimannya. Kenapa? Karena beliau sangatlah detail dalam hadis. Dikatakan oleh ulama, Abdullah ibn Umar jika meriwayatkan sebuah hadis dari Rasulullah SAW, la yazidu wa la yanqus, tidak pernah menambah, tidak pernah mengurangi, pas sesuai dengan apa yang datang dari Rasulullah SAW. Beliau orangnya sangat mirip dengan Sayyidina Abdullah ibn Umar, sifat-sifatnya, ibadahnya. Beliau memerdekakan budak lebih daripada 1000. Beliau ahli bersedekah, beliau ahli ibadah. Bahkan kata budaknya, ketika beliau salat malam lalu membaca firman dan ayat Allah Subhanahu wa taala, alam ya'ni lilladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah wa ma nazala minal haqqi wa la yakunu kalladzina utul kitaba min qabl fatala 'alaihimul amad faqasat qulubuhum wa katsirun minhum fasiqun. Maka beliau akan menangis dan menangis. Setelah beliau menangis, pernah beliau sampai tidak sadarkan diri karena saking khusyuk dengan maksud dan isi daripada ayat ini. Abdullah ibn Umar yang berkunyah Abi Abdurrahman. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Sayyidina Abdullah ibn Umar berkata bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, idza balagal ma'u qullatain, jika air sampai pada 2 qullah, lam yahmilil khabath, dalam riwayat lain lam yahmil khabathan, maka air itu tidak akan dapat dinajiskan, tidak dinajiskan, jadi tidak dinajiskan oleh sesuatu apapun. Rawahu Ibnu Hibban wa ghairuhu wa sahhahuhu, diriwayatkan oleh Imam Ibnu Hibban dan dikatakan bahwa hadis ini adalah hadis yang sahih. Ini yang disebutkan dalam pertemuan yang kedua atau hadis yang kedua, bahwa hadis al-ma'u tahurun la yunajjisuhu syai'un itu adalah lafal umum, dan hadis ini adalah mentakhsis keumuman yang di depan, yakni yang dimaksud la yunajjisuhu syai'un itu jika sampai 2 qullah. Jadi hadis ini mukhassis, mentakhsis terhadap keaman hadis yang di depan. Jadi air itu jika tidak bertemu langsung dengan sesuatu yang najis, maka itu tidak menjadi najis. Kemudian air jika terkena najis dan tidak sampai 2 qullah, maka air tersebut akan menjadi najis. 2 qullah adalah volume air dari lebar satu tempat 60 cm, tinggi 60 cm, panjang 60 cm. Yang mana jika diukur dengan liter, ada yang mengatakan 217 liter atau 216 liter. Jadi itu adalah 2 qullah. Yang ketiga, bahwa kalau sudah sampai 2 qullah terkena najis,
maka itu tidak menjadi najis, kecuali jika terkena najis kemudian airnya berubah warna atau sifat-sifatnya dari rasa atau baunya. Jadi berubah warna, sifat atau bau, rasa karena sesuatu yang najis. Maka ini adalah hadis yang ketiga dari kitab karangan Syekh Zakaria Al-Ansari, yaitu Al-I'lam bi Haditsil Ahkam. Mudah-mudahan manfaat dan barakah. Amin ya rabbal alamin.